Tak, jestem przyczetny z Zarządu Osiedla Radogórz, które nie zostało nie tylko poinformowane o tym spotkaniu, ale nie jesteśmy nie tylko zaproszeni, nawet nie poinformowani, że takie spotkanie się odbywa. Ja wyrażam tutaj do pana dyrektora szczególny żal, a nawet pretensje w imieniu mieszkańców osiedla Radogórz, ponieważ rozmawiamy o kwestii, która jest jedną z najważniejszych, jeśli najważniejszą dla mieszkańców osiedla Radogórz w najbliższej dekadzie, jak nie dłużej. Uzyskałem argumentację, jaką usłyszałem przez telefon pracowników pana dyrektora, że nie można zapraszać Rady Osiedla, bo wtedy trzeba by zaprosić wszystkich mieszkańców, no jest po prostu kuriozalna, tak? Znaczy, jeśli zaprasza się przedstawiciela jakiegoś państwa, to zaprasza się cały naród razem z tym prezydentem czy premierem, no panowie, no poruszajmy się w jakichś normalnych standardach. Nie, byłoby to być może, wziąłbym to, że tak powiem, na kartę jakiegoś niedopatrzenia, gdyby nie fakt, że od samego początku tej sprawy byliśmy jakby pomijani, powiem tak, celowo pomijani, po prostu po to, żebyśmy jak najmniej o tej sprawie wiedzieli. Konsultacje, które się miały odbyć, dowiedzieliśmy się od nich właściwie po konsultacjach, że na terenie Radgoszcza, czy też mieszkańcy Radgoszcza, to było w grudniu, nie wiem czy pan dyrektor wtedy był dyrektorem z LIT-u, czy nie, ale to było w zeszłym roku i to można łatwo sprawdzić. I nie wiem, dlaczego tak się dzieje, dlaczego jednostka, która jest reprezentacją danego terenu, ja pochodzę z wyborów, mam jakiś mandat społeczny do tego, żeby przedstawiać, mam mieć zamknięte usta. Nie wiem. Usłyszałem dzisiaj, że spotkanie nie jest tajne, więc w końcu sam nie wiem, czy jest tajne, czy nie jest tajne. Natomiast jeśli mogę jeszcze dokończyć, przechodząc jakby do rzeczy, czy Państwo bierzecie pod uwagę, bo finanse oczywiście one są ważne w każdym państwie, w każdym mieście. Dla mieszkańców Radogoszcza puszczenie tego łącznika właśnie przez ten korytarz oznacza nie tylko kwestie kłopotów typu hałas, spaliny i tak dalej, tak? Bo będzie można wyjść na balkon i zagryzać ciasteczko po parach benzyny, która właśnie się spira przejeżdżającego ulatnia, ale Państwo fundujecie poszatkowanie osiedla na konkretną sieć dróg. Czy ktoś sobie zadał pytanie, jaką drogę, w jakim czasie pokona dziecko z osiedla przy ulicy Liściastej do szkoły podstawowej, rejonowej 122 przy ulicy Jesionowej? Czy starsza osoba, która chce pójść do kościoła, tak, będzie musiała 1,5 km robić w 30 minut? Ja już pomijam, że samochodem też wcale nie będzie szybciej, bo przy tym całym układzie ruchu i tak dalej, to przypuszczam, że to wszystko też się wydłuży. Czy cały kompleks handlowo-usługowy, który jest umiejscowiony na osiedlu Radogórz-Zachód, będzie w tym momencie odcięty znaczy ludzie będą odcięci tak od tychże placówek? Czy ktoś sobie takie pytania w ogóle zadaje? Czy to jest na zasadzie, dobra, tu jest, nie wiem, 50 minut mniej, tutaj 150 minut mniej, to już koniec, nie ma dyskusji i tak dalej. No przecież jeżeli my dzisiaj rozmawiamy, no, dziękuję, że tutaj w stowarzyszeniu, że zostałem zaproszony. Jeszcze raz przykro, że nie zwoli pana dyrektora. Jeżeli tu dzisiaj rozmawiamy, a za tydzień już będzie po głosowaniu, tak, to o czym rozmawiamy? Tak się robi, że tak powiem, politykę, tak?